Whawhitai lahi ke ki ke ngā koe whai ngā maari e. Oi maui o ke tuku maka te tautolu ke tau au sia mai ai a he whakula koe ni. Pea ke langlangi ai pe o tua i ngāwe ko toa pe o tau whai. Ta tau te whito. Ke ako ke ne whalawhala. Tau rotonga lere mai whakiani he tau akatohi tapu koe ni whikawaki mo he pelu. Tohi koe ni a he pelu. Pea ku tau i he wahe uraki. He vesi ko no i he whiaf koe ni. Kawen ha tohi mahuenga au pito ka bea foki ko ha tohi o kune tala mea ka te tau tolu ai tu unga lang ko ia o sisu. E ne hoko mai ke mamani koe ni. Ka bea foki mai mga tuunga ke tau lava ke tau mau ai mahino mo tau lava ke tau ikuna ai mo tau lava ke tau tofanga he nau e o tua. Mga tuunga pea i e tui. Pea i he konga lahi o tohi koe ni a he pelu o kulave ia ke mahuinga koe ni o tui. Pea moi mahuinga koe ni o sisu e ne whelave i moi whahinga o tangata. He pelu vahulak vesi o nao pehan whakarea kai uma a o kaneka toi omi a tau kete ki mamani. O kune mea pia ke hu kia te ia e kau angelo fuape ai o tua. I liu koe a uesi o pehe mai, pea i he omi e ia ai uraki whakatupu ki mamani. Nai toi pehe e ia, ke hu kia te ia e kau angelo kotoa pe ai o tua. Mahui ngā pito ke tau whakatoka ngai, ai mea ku lave mai ki ai. Ai wholofola o i aha koe ni. Talamai he vesi kai uma a o kaneka toi omi a tau kete ki mamani. O kune mea pe ke hu kia te ia ai kau angelo fuape. O te mahina anga no whakalea mai he liu koe a uesi ai fo i konga koe ni o pehe mai kai uma a o kune toi o mai ha tau kete ki mamani. Whakamahina mai a i he pāki koe ni a uesi o huinga peka sisu. Whakalea koe ni pea i he o mai e ia ai uraki whakatupu ki mamani. O kuhinga ia ko sisu ko tuku mai ki mamani. Ko whakatupu ia, ko uraki whakatupu ia. Pea ko tohu a rea ta akete koe ni, pa mo whakarea koe ni koe omi a ta akete ki mamani. O ko tohu ia ki he uraki whanau ko sisu kalaisi. Mahawinga taha pe a sisu. Pea kuhinga ia ki a sisu kalaisi, he ko ia a ki moa i he mea kotoa pe. Ko sisu a kamataanga, ki moa ia i he mea kotoa pe i he fo i mamani koe ni. Ko ia foki ai uruaki polo pe me he pekia. Pe ko sisu na ne tā ai uruaki. Io pe ko sisu foki ai tuki mua taha pe moi maurunga taha. I mea a kotoa pe i univers koe ni. I langi kai pe foki. Pe mo mamani. Paka pārewa a tu unga ia o sisu o taha ona sisu. Hiri o pe malunga i me kotope. Po tu tana pito ke fotu ki ai a e tau whalala. O tu tana pito ke makatu unga ki ai i tau tāketi i tau amanaki i e mea kotope. Paka tu ke whehu ia. Paka whehu ia
e hoko ko whawhiwhi alahi ki o tua hene mahino i o whika uraki e he tau moui. He koi a whika uraki. Ma alunga taha, he mea ko topi. O talma sa me te au whāwalu ves whāke ni ma. Ke whai hana whakamālo a langi. Ko e ngāhi langi, mo si i vai, na au ku heka me he langi. Ke whakamālo ia, e ke nau tolu a huafa o sihofa. He nane whikau, pēnā e ngāhu ia. Tau whakamālo ia ai o tua aki ai kotoa ai mea kutone. Ho tau loto. He nai whikau i mai ia. He koe he toko taha pi. Ke makatuunga mea i tau moui. Talma he vese a koe ni, pia ke hokia te ia ai kau āngelo fua pia o tua. He ko se soko malunga taha ia au kau tala whikau ai o tua. Iki mua atu koe kau āngelo ngā tolu, nā malunga taha ai kau tala whikau ai o tua. Ka koe nia ko tala mai ia ke nau lotu pia mohu ki a Sisu Klaisi. Paka mea bea ke whahe ka wāngelo. Pia mai kotoa o mea whakatupu kotoa pe. Koe hō, pia mai lotu, pia mai punou. Moi whakalanglangi i ai o tua mafi. I he mea kotoa pe. He koe tau whakalanglangi i a Sisu i he mea kotoa pe. Koe mga tuu ngai a e ne tuku mai ano nau. Ke tau to whangai. Paka hea lewa hana mahu inga ke tau hu pe molotu ki a Sisu Klaisi. Ko tui ne taria e tau wako ane po kahano hinga ko ia koe alo pe ia o tua mui. Tala mai Filipai vai ua visi wake tata. Pea ko ia ku hake ake i ia ia he o tua o lahi au pito o ne whaki kia te ia ai huafa o ku maurunga taha pe i hingoa ku topi. Ko hi ke tūru tui ke huafa o Sisu ai tui o ia kota pe o ku i langi mo mamani e mo lalo whanua. Pia ke whakaha he elea loko tā pē ko eiki a Sisu Klaisi ke o ngong lele iai a utua koe tamai. I kai ke toi ai ha whawei ua hono talama he apostolo tu unga o Sisu Klaisi. Malunga ia he kau palo fita, malunga he kau mātua, malunga he kau wangero. Malunga i he mea koto. Te kona moni ko ia, nā ne ngāhi ai mea kotoa pe, pia ko ia o kupuri, ki UNESCO ni kai pehe foki, pia mo ngahi nau mo ngeia o UNESCO ni. E ko Sisu, tala mai he vese a koe ni. Ko ia koe fungani, mo tuki mua i he mea kotoa. Pea tau rewa i ono tuunga ko ia ki oua te tau tui vewe ua a e tau whakawhalalang e tau tui kakato ke te ia. Whawhetai i. Ia ves koe ka no fitu ke vesi ko hano hiwa ke tau hoko atu ki ai po koe ni. O wharea behe, pea i hene lau whoki ke ka wāngelo o kune mea au behe. Aia o kune ngāhui e ne ka wāngelo koe ngahi matangi.
Pea koe ne ka unga ue koe ulo yafi. Ka koe ne lau ke alo pe e o tua ko taloni o koe ne au sia puanga au itani ti. Pea koe se pita a whai tutanu, ko se pita ia hono preanga. Ko ke ofa ke maononi pea whihia ke anghala. Ko ia koe o tua ko o tua, ko ne tākai a koe ai lolo o e whiewhia o lahi hake i o kāinga. Ka weni a whakamatala whaka ofa mo hauhawa whikau aki pe mo sisu. Ke whamatala ka te tau tolu mo maika te tau tolu a te whitoi mo oni koe ni. Ko sesu kolaisi ko ia ai mahu inga taha. Ko mahu inga e toki lava ke ilo ia. He taime nofo ia e sisu o moui. I reo au e si u toi mahino angea e whakarea mai o e vesi kono fitu ke hiwa. Ia he pelu whauraki o pehe mai pea ki he kau angelo o pehe ia. A kune ngāhi e ne kau angelo ke hange koe matangi mo e ne kau tauhi ke hange koe ulu iafi. Ka koe ne ngāhu ko ia o e alo o kune pehe e o tua ko nofu anga. O lawi kuanga pe tangata. He koe tokotoko o preanga, koe tokotoko maoni o nia. Pea kua ke ofa ke maoni o ni pea whihia ke anghala. Ko ia koe o tua ko o tua, ko ne tākai aki koe ai loro o i whiwhia. O lahi ange i o kāinga. Whamatala mai heni, hono whakawhiwa anake o sisu, pa mo hono tuunga, pa mo tuunga ka wangelo. Maui ngā pito ke tau sio, ke maui ngā vesi koe ni. E ua koe ni, vesi fitu ke hiwa. Ka pata tau sio ke vesi fitu ke valu, o kulahi a ngai mea ke tau whakatokanga i mo veteki he vesi. E taha pia koe ni. O talamai i he vesi fitu ke he valu, koe kau angelo ko ene kau talawhekau. O kunau whakaangonga ki a sisu. Ko sisu o kune whekau i ki nau tolu. Po ke kau angelo o kunau whakahoko ene ngai whekau. Pea talamai i he vesi ko eni o kunau hange ko ha matangi. Pea kutoho a matangi ki heni ke mālohi pea moivi ko ia. Kutoku e sisu ka te kunau tolu. Pea ulo o yafi. Ao nau māmamo nau ngingila. Pea koe kau tala whekau mo kau se whaniti ki nau tolo ai o tua fungani. Koe whenga e nau mau iwi, koe whenga ko sisu na ni whekau ki nau tolo. Pea koe whenga hei kai ki te itei, hanga e sisu o whekau i hataha ka ua ku whakawhonu a kia a hivi mālohi taha koe ni. O lau mari malu ni. Aku te alabe whakawhulwhula to hea ngā ue. Whakatātā o lau mari e maone ni. E nena fo ia e kaua ko ngā hange atua ni matangi. Kai pehe whoki, o te whakatātā ki pe ai fu mālohi mo e māma ko ia. O malava he lau mari e tua. Whakatātā pe. O hange ko ia ko e lero o iafi. Whakakau tatau pe o mai he ni. O whamatala mea kau angelo, o hange ki nau tolu koe matangi, e ko taima ku toko mai he o tua e ne whekau he kau angelo, o ku nau hau pia moi fu uivi o i o tua. Pia ko hivi ko ia koe ki hunga ko ha hivi o i whakapo uri, ka ko hivi o i māma, ui ngā pe ko hai. Ko sisu. Ui ngā pe ko sisu, ko tako taha ia o ku ne tu unia ki nau tolu. Ko nau tolu koe kau tala whekau pe. Koe kau se whaniti pe ia ki o tōwhungani.
Kau tama he vesi o po ko ni kon hau ke he o whakamahena mai ko si su ia ko o tua. Tama he vesi hono valu. Ka ko ne lau ki alo o pehe. Ko o tua ia o ia hano taloni pe ko ne au sia ai kuanga o itani. Pe ko hono maalo he pa mo ne whaunga pure ko se pita o whai totonu. Te tau toki a watu ki whakaukau se pita. Ka whamaheno mai ko klaisi, kona tu ngā, e nau whelāwe i koe ni, pia mo ka wānge lo koe o tua ia. Pia ko maharu ngai he ka wānge lo. He koe kau ahange lo mo ka talafi kau, koe ngahi me a whakatupu pe ia, pe koe mo ni o whakataimi pe ki nau tō. Ka koe alo ia, talamai, o whakaitāniti e alo ia. Kai o tua ia. Ko kamata anga ia mo ngata anga. Ko i kona ia. Tamata whakaha, nāne mate, peane toi tuu, pe aku ne kei mo ui e putangata. Taka tui langlangi, ko se so ia. Ko tui ia kau kaua, pia maalohi, he ko hono awhio a ngā koe taloni. Tau mahena pita pē, he kai ke mau ha taha ea, tu unga koe ni mo e awhio anga koe ia, ka ko hatu ipe. Koe otua ko sisu, na ta whamataraga ne po, koe tu ia o ngai tui. Ta koe toi ko tau pē ko pāku ia no taloni. Ta koe toi ko tau pē ko pāku ia ne kau talofi kau. Tuku uhi ngai a maalunga ma keheangi a sisu. I ka wangelo. Tama i he vesi o e pua koe ni, i kai ke ngatai, o kui ai a se pita o ene pure koe whaitutoni. Ko se pita a kuhinga ia ki he toko whakatui. Ba kone whakaha i mai ai ai tu onga wa tokotaha o kune maa hua mawhai whakarewelewa. A tu onga o mahina koe tu ia. Pia ki ai ai power mo authority o tu i koe ni. Pa kuhinga ia ene mau ai whakalangalangi koe ne toko. Kono se pita whakatui. He ko se pita pe ko toko whakatui o whaangau e aki he haatui he ngā senturi atu ki mua. Kena haka whakailonga i hono whakanofu ha kau sotia, ha kau naite. Pe ko ngai tūnga whakalangi, o hawai pe ki hano siuperi i mo whakatawa tai nai. Ha kau pōpula. Pek maare e au pito e tau whatoko ngai. Ai mahu inga koe ne toko whatu. Ta whatanga e talanoa ko e seta pe mote ki ai. Ko e toki toho mai pe ai se pita, po e toko whatu i ko ia o tui. Pe toki ngofua ki ai seta, ke rea o sio ki ai. He ka uhenga ia o toko whatu i. Ko a mawhai, langlangi, ko toko taha ne mau, ai pure, whakawao, i he mea kotope. Pa wharea mai vese aha koe ni, pa ko e ni a ko se pita ko toko, o a pureanga ko toko mau ni onia. Pa ko e ni a ko se pita ko toko, o a pureanga, pa ko toko mau ni onia.
Ko whaunga pure koe ni ai alo a sisu o ku totonu. Pea mo whakamau totonu. O ku mooni pea ku whai totonu. He koe tahai o te whito i urunganga o e pure ai alo. Ko ni hinga ko ni urunganga koe ni koe whai totonu. Pea toko taha maone o ni. Ko pāpere mau e urunganga koe ia. Koe urunganga o mea koe whai totonu. Pea toko taha maone o ni pēte ne lava. O whai ai pure mo whakamau totonu. Paneonga ka whakamau. I he maamani koe ni. Taimlahi o nga whihala ki te kinauto. Ka whakamawe a sisu o totonu. He koe totonu pia moe mau, moe mooni, he kai ke toi lava i a toi ulunganga. Kene hanga pūsia ki i mai ai whai totonu, ka koha toko taha. O whai maani oni. Io, tala mai pe ko sisu pe ko ia. Koe maani oni pe ia. Pua tahe mea ku whehi a lahi ki ai a sisu. Ke mea koe ni koe whai tai totonu. Mui mea koe ni koe mau mau rā. O kune whehi a he whai angala. Pea kune o mai rewa whakamau totonu, mā tuunga pe i he ene o wha. I kai ke ne whiri mānako. He koe uhenga ene whakamau totonu, mo i kai ke ne whiri mānako. O malawa ke tau tofanga ene o wha. Kai be foki pa mo ne kelesi. He koe o wha pe pa mo kelesi ai o tua. Ko ia be ai makatu unga mo uhinga o i tau moui. Tama sam te au whawalu ves ni maki o no. Ke tau whakamalo ke huafa o Sihova. He nai whekau e ia. Pea nai whakatopu aki tau tolu. E ia. Pea koe ne whotu umau aki tau tolu o lau kuonga peta angata. He koe ne tutu uni. Pe i kai ke mori ia. Koe tutu uni au tua o ki kai ke te liu i hatai. He koe atua ai au koe ke whililiu aki. Koe whalawhala ai atua au ki kai pē ke toi aha me aia ke toi liu ai whina ngalo ai atua ko hiki mai i hene whalawhala. Pe kau henga ia ai whakamau koe ni me whakamau totonu a sisu. He koe neu hinga pē o ki kai ke loi a sisu. Koe hinga ia e le whamau totonu mo ne mau e urunganga o e moni ke lawai ke ne ofa. Fuaki e ne ofa. Ofa lak noa ke whahinga i tata. Ia vese koe kono hiwa u talamai. Ko ke ofa ki he maa oni pe whihia ke anghala koia koe otua. Ko tua, pe koe ne tākai a ki koe a he lolo o i whiwhia, o lahi hake ia i o kai ngā. Talamai he vesi wāku o pani, aki a sisu a he lolo o i whiwhia. Pea whangawe aki a he lolo ki he lamare maino ni. He koe ia koe o tua o kune omi, ai panika te tautoro. Koe atua hape o kune lilingi ai lolo i whiwhia ki alo. Io, o ku mau he kakai ko ia ko toa pe o kuna kari ai alo ai lolo i whiwhia. He kune whanafo tuunga ki nau tolu, ki nau malanga aki, ai ne wholawhala mo ne kōsperi.
He koe honganga lele ea kosperi, ke tari aki ai loto o ku fia mo hanga maari. Ko hinga be o ku whanu ai lolo o fia. No ai mai no. O ku tau mau ai fia i he iki ko hinga koe lolo o fia. O hinga koe lau maari mai. Mahu inga ki tau whaitongai. Tamai loke vai whawis tā walu ki wanoa. O ku ia te au ai lau maari o siova. Koe hui kua ne whanofu au ki malanga aki ai ngongo lirei ke masiwa. Kua ne whekau au ke whamo ui ai loto mawhisi. Ta ke malanga aki ai huhui ke kau pōpula. Ke pēwhok me whaka au e kui. Ke veteange aki nau tolu. Kua lavea. Pa ke malanga aki ai tauhi lirei o siova. He kaka lava ke tau lava o whai ai ngā ue ai o tua mo tau malanga le lei aki. Ai tau le lei a siova. Tau lava ke tau malanga i o ngā le lei o sisu. Kai pehe ki hene lava mea. Kai pehe ki hene urunga ngā ki hene o wha. He kaka lava ke pau o ia. Ke whahenga e tangata. Ke teke nau tol o whanau malanga. Ka pau he kai ki tau whanu. E lolo e fia. E uhinga koe ni, kua pau ke pani ki tau tolu. Pa ke nufo ia ki tau tolu, e lau mali manoni. He ka pure anga e o tua, o iai ai lolo e fia. He ka tau mau ai lolo e fia ia, me ha toi fetu. He ka e lava ke tau alu o whakatau na fetu. He ka lava ke tau alu, o ma uia mea toi feitu. Ka koe lolo i fia. O hau taha pe ia. Pe mei o lunga. Pe me pureanga o tua. Paka whakatai pe ia o whakaukau ko e ni. Koe fia i he eiki. Koe fia whakalau maari. I kai ko hakatoanga kai. Mo hakatoanga hula fitongi koloa. Katoanga ripa anga. Ka koe katoanga o fia i eiki. Koe whanu i lau maarie. Koe fia he lau maarie maanuni. Koe fia ko i ngā pē. O tau whanu i pani a eiki. Ka pureanga kone o tua o tau whanongo ki no tautou mahea i he malanga ko toa pē. O koe kai kua fukonga kere ia. Peko a whare whunga waka. Peko a siasi paanga ia. Ka koe pure anga e o tua koe maoni oni, koe merino, pe moe fia i eiki. Koe pure anga e o tua. Koe tau whonu i e maoni oni o e o tua, pe moe merino a e o tua, moe fia i a kalaisi. O maina lewa ku tau mau e pure anga e o tua. Tala loto ki aia e apostolo ko Paula. Loma vai tā whāwis tā whitu. He koe pure anga o tua ku i kai, koe mea kai, pe ko hinu. Ka koe pure anga o tua o tala mahi apostolo heni, koe maa oni. Pe moe merino, pe moe fia i lau mari manu. Whatonga i ke whakahoko no ngā weaki he apostolo i a loma vai tā whawis tā whitu. Ai ngai ki wet koe ne o mai. Koe pure anga o e eiki. Koe maani oni. Kua pāu ke whakamaoni oni e tau mo ui. E no tari o kalaisi pa tuku ke hanga. He alau maari e o tataki ki tau tolu. Sanctify ki tau tolu. E ko topi. I makatoa ko ia i e nofu a lau maari e ka te tau tolu. E te klava le vai ke tau mau ai peace. Mo merino a eiki. He ku whanau i he merino ai mea koe fia.
Pe whanau he whiwhia. Ai mea koe ni, koe whiwhia i eiki. Whai ko toa ia e lau mare manu. Pakoto ka te whtoi whakaukau ko mai, mo pore taki o toko mai ka te tau tolu he aho koe ni. E ngai ves na tatu ki ako ke ai, ves fitu ke hiwa. Ke tau hanga whakamu o mu a ma wai pea sisu klaisi e tau mui. E koe mga tu unga ia e tau ma wai, ai whiwhia. O tau ma o e whiwhia o tau maka tu unga, e tau ilo e ma lunga koe ni, pia moe pure au niu a sisu. He koe o tua ia. Pia kuhai na kau tala whakau koe kau angelo. Pia ku whakaataka te koe moa koe ta hoko koe ne kau tala whakau, e taime koe ia ta hoko a koe tisai pare a iki. Taime koe ia tuku ho ta kita, kai whai e whina ngalo e iki. Pehe ta whai whina ngalo e iki o ta mui ta tonu ke ta taki koe ia a lau marie ke tau moui ngō fua e kolosi. Ke whamoa nea e lawe na tuku tamai koe apostolo ko paula. O kulawa peke tau maa ue pure anga o e tua i he fo i mamani koe ni. He koe pure anga e o tua o kui kai ko ha mea kai. O kui kai ko ha mea inu. O kui kai ko ha fu mea rere. O kui kai ko ha fu whare lotu whakafofa. O kui kai ko ha kai ngā lotu. Ka pure anga e o tua. Koe maa oni oni. Pia moi me lino. Moi fie fia. Ui ngā beko no fo ia e lau mare mano ni. Hai tau mohui. Ia utala mai he vese a hapuni. Ko ke ofa ke mano ni, pia whihi a ke hangala. He kokoa koe o tua. Pia ko tākai a ki koe a lolo o e fie fia. O lai hake i o kāinga. O tau fie fia i he eiki. Mo tau mau, a tuunga moui o tau behe koe moui i a sisu mo moui i a kalaisi. Ui ngā pe, koe lolo o fie fia. Pia ko pane a tatolo lolo o fie fia. Ui ngā pe, koe tau hi mānioni, ke o tau eiki ko sisu kalaisi. Tāpu ke namu te eki, tau te koko atu ke vesi kona hongflu, e konga o tau wak ka hau mai. Awhlai. Amen.